Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa Banjar TV sabarataan nang ulun hormati, syukur alhamdulillah sore hari ini di suasana pohon kamarian ini, di bulan Ramadan tahun 1438 Hijriah, kita kawa pulang batamuan di acara Mahbub, yakni mahadang buka puasa. Kikira 10 menit imbah ulun bakisah, ini kan acara Mahbub, ini acara bakisahan. 10 menit imbah ulun bakisah, kita sama-sama mandangarakan pituah-pituah tuan guru kita. Kemudian kira-kira 5 menit menjelang waktu babuka, menjelang maghrib, kita sama-sama membaca istighfar. Tapi pamirsalah, nang bujur-bujur harus kita syukuri banar bahwa alhamdulillah kita masih dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawa pulang diberi kesempatan batamuan lawan bulan Ramadan nang penuh barakah ini. Para pamirsa Banjar TV sabarataan nang ulun hormati, kada karasaan acara Mahbub kita ini sudah memasuki tahun nang ka-10. Uma ja pian tahu. Satu dasawarsa ujar urang wahini. Kada gagampang. Apa pian hitung aja, 2008, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ini 2017. 10 tahun, 10. Amun 10 tahun itu 50 kisah aja sakali muncul tuh nah, 500 kisah. Tapi pamirsalah, ulun tarus tarang aja. Tahun nang ka-10 ini marupakan tahun nang tarakhir. Kada kisah lagi, pokoknya ulun ampih. Soal kaina imbah ulun ampih itu lalu Banjar TV menyiarakan acara ini masih siaran ulang, terserah Banjar TV aja. Terserah Banjar TV aja. Nang jelas tuh ulun ampih. Anu, bakikisian, mencari kisah ngalih banar. Ngalih banar. Ada nang membari kisah lawan ulun. Parno kisahnya, kisah parno kada kawa diungkai di sini. Ada jua nang membari kisah, kena kisah nang menyinggung paranakan urang, kada kawa jua. Kada kawa jua. Kena sara, bah, macam-macam. Ada jua nang manjulung kisah ulun. Kisah ulun nang sudah ulun kisahakan tabulik ka ulun, tabulang-bulik, kada kawa mantok pokoknya. Ayo, pamirsalah, itu aja dahulu sebagai pambuka pamandiran ulun di hari pertama ini. Mun kapanjangan, kaina pian pulang protes. Babila bakisahnya jar. Babila bakisahnya jar, pandir aja tarus ka hulu ka hilir. Itu sengaja jua taktik ulun supaya kisah jangan terlalu banyak. Ini bulan Ramadan, di mana kepada kita dianjurakan banar supaya memperbanyak amal kebajikan, karena pahalanya jua dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamasuk jua kita disuruh banyak-banyak basadakah, pamirsa. Basadakah, dibanyaki sadakah. Kalau nang biasa 10, nah 20, dibanyaki tadi pang, karena pahalanya balipat ganda. Jadi takisah di masigit, ada anak muda duduk jua di masigit nih. Urang kan celengan tuh bakuliling kan. Pas sampai ke hadapan inya, ungkai ka dompet, kikih-kikih mencari 2000-an buruk. Ya maklum aja kan, anak muda kan, mungkin belum begawi kayaknya kan, duit masih minta lawan kuitan kan. Cuma celengan di hadapan sudah kan, kada membuat asa ngalih jua rupanya tuh. Jadi ambil aja, ada 2000-an, buatnya ka celengan tuh. Sudah, kada saapa, kai nang di belakangnya ada kai manggawil. Lihatnya manjulung duit 100.000 kai tuh. Takajutnya, inya membuat 2000 aja, kai manjulung 100.000. Bah, ini 50 kali lipat ini kai nih, harat banar. Julung, nah jar kai. Diambilnya, dibuatnya ka celengan. Buatnya ka celengan pulang. Sudah dibuat duit, mancirup sudah duit 100.000 tuh. Mbah sudah mancirup ka celengan duit ratusan ribu, hanyar kaya itu bapandir. Tuh, Tuh ai, duit ikam tadi tagugur, jar. Duit ikam tadi tagugur, ikam membuka salupi tadi, jar. Rupanya kada melihat duit ratusan ribu tagugur. Diambilnya kai. Cuma kai ini kada bakisah badahulu, jaka bakisah badahulu kan kada harapan masuk ka celengan pang. Mbah sudah cep dimasukakannya, dalam hati kai manyumbang 100.000 nih, buatnya ka celengan. Tuh, Tuh ai, duit ikam tadi tagugur. Siup aja lagi kada. Tapi kada apa-apa. Artinya diikhlasakan aja tuh. Cuma ya ikhlas sapalih tapaksa kan. Kada kawa menyelongkat celengan lagi. Kai, kai urang tuh mun anu tuh lilip-lilip dulu bakisah nah. Ini duit ikam gugur tadi nang kaya itu. Kada menjulung kaya itu aja, dah mati nang anak muda ni tadi. Kai menyumbang 100. Itu semacam kisahnya tuh. Masih ada waktu kalo? Masih 3 menit lagi. Ada apa? Ini kisah nang kedua. Mbah ini ampihan. Di dalam sebuah pengajian, pengajian ibu-ibu, sang ustadz penceramah ini maanjurakan banar kepada jemaah supaya kita ini bujur-bujur menjaga kesehatan awak, kesehatan badan. Karena ujar guru tuh, mun awak sehat, kawa kita baibadah dengan tenang, dengan khusyuk. Apalagi di bulan Ramadan nang penuh keberkahan ini, ujar guru nih. Pahalanya, ujar guru tuh, dibanding bulan-bulan lainnya itu sungguh sangat besar, dilipat gandakan. Sampai-sampai ujar Nabi kita, kalau kita manggawi nang sunat di bulan puasa ini, nilainya itu sama lawan manggawi nang fardu di bulan nang lain. Nang sunat kita gawi di bulan puasa ini, itu nilainya sama lawan manggawi nang fardu di bulan nang lain. Mangarjakan nang fardu, nang wajib di bulan Ramadan ini, itu 70 kali lipat. Nah, digandakan oleh Allah. Jadi, parlu awak sehat. Mun awak garing, kada kawa baibadah, kada kawa baibadah, lucut. Jadi, jar ustaz itu, menjaga kesehatan itu panting banar, sangat panting. Kalau parlu, jar sidin, kita banyak-banyak minum madu. Minum, rupanya ada sponsor madu jua kan. Kita nginum madu aja, sabab madu itu jua dianjurakan oleh Nabi kita untuk kesehatan kita. Ngomong-ngomong soal madu, ujar guru nih, ujar ustad nih, maka lawan daripada madu itu adalah racun. Ada kalo lagu, madu di tangan kanan, racun di tangan kiri, jar guru. Rupanya sidin katuju jua mendangar lagu. Kalau madu itu menyehatakan awak, sidin, racun itu membahayakan, mematiakan. Nah, jar guru, ujar ustad nih, kalau ibu-ibu nih, kalau pian nih, ulun takuni, pilih mana? Di madu atau di racun? Madu tu lawannya racun. Kalau pian ulun takuni, hakun di madu kah, hakun di racun? Ini ibu-ibu tu kada kawa menjawab, serba salah. Mun di racun urusannya bematian, di madu bisa setengah mati. Pusing naning ibu-ibu, kada kawa menjawab pertanyaan guru tu. Jadi jar guru, kada usah pusing ibu-ibu ai pian menjawab pertanyaan ulun tu. Mestinya jawaban pian tu kaya ini. Oke, kami siap haja di madu, asal abahnya siap diracun. Penyelaya banar tetakunan pian tu guru ai, jar buhannya gerunuman. Hakun di madu kah pian, jar, hakun diracun kah, jar. Kada ada nang nyamannya pilihannya tu. Di madu setengah mati, diracun mati. Hakun ai di madu, tapi abahnya diracun. Urusan mati berataan. Itu aja kisah kita sore hari ini sebagai pembuka. Yang penting lagi, Mudah-mudahan amal ibadah kita di bulan Ramadan ini, di bulan puasa ini senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makbul berataan. Mohon maaf ulun kalau ada tasusulimbat pandir, tasusulimbat kisah. Itu sekadar hiburan kita bersama. Demikian, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.